بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé mor báiyain. Októr uore, thaimor uore kissú dorhari hotá onorar hañsé foóñsai dim buli acá gorá zar Rohingya best team or torfóttu. Toi aijjó báiye ki hoitó saádde, zoldi gorí fúniyaré añára ehón eslah ói fariyum né, kamiyabir doroza ehón kúli fariyum né, nizor piyara woton Arkanor azadiré ehón loi fariyum né, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré Mog Borma terrorist ottú, Mog Borma terrorist or genocide ottú basai loiyaré cántir torof foóñsai fariyum né, añára dinul Islam ehón baki rakí fariyum né, dinor nizor piyara woton Arkanor mazé mor báiyain. Tóile aiyó fúni sai, ekkán video clip dóri asé, hotágin hoó zará. Video clip fán óilde August 25 or uwa. 25 August or de asé, zibá din falon goijjé uwa, yadgiri goijjé, genocide or yadgiri, zalemor zulumor yadgiri zibá goijjé uwa, 25 August or mazé, hé din de asé, e video goijjé de asé, e video gán dóriyaré onoráre kissú hotá hoitó somoddiya. Tóile héçe Bangladecór bouthaiye dóijje niya, añárar self defense or, fura Rohingya koumor self defense or bouthaiye dóijje. Tóile alekin hódiba fura koum, fura koumor uggúa de asé ki nam hoó ekkán gór, fura koumor ekkán dec, alekin hódiba. Tóile alekin ARSA jamaat hódiba fura koumor ekkán de asé ki nam hoó dilor cánti, etminan, cen sukun. Tóile fura koume saádde ham híyan, fura koumor uggúa de asé amanot, fura koumor de asé ekkán tokdir. ARSA, alekin ARSA jamaat zibá hoór, ibá uggúa fura koum, fura koumor tokdir, fura koumor azadi. Tóile alekin ARSAr boutha dóijje bicí bála ham óiye. Bangladecór boutha dóijje bála óiye, kiyólla Bangladecór mazé añára Bangladecór nimot háir, Bangladecór de asé ki nam hoó zobinor mazé añárar de asé ki nam hoó jan mal hefazot óiye. Toi hé hísabe Bangladecór boutha yó añára dóijje de híyan bála óiye. Lekin ehón Bormar boutha kiyólla añára dóijji báiyain? Bormar boutha dóijji de, Bormar alleng dóijji de híyanor maáni endilla né. Añára Bormare sair, Bormaye añáráre cánti diyé, Bormaye izzot diyé. Añára Bormare sair de, Min Aung Hlaing ore sair de, héen né. Zendilla Bangladecór boutha dóijji de kiyólla, Bangladecór mazé añárar jan mal hefazot óiye, Bangladece añáráre saásita gorér, Bangladecór mazé añára refugee óiyi. Hé hísabe añára Bangladecóre fosón gorír buli hoiyaré, añára alleng dóijji de, boutha dóijji de no. Toi alekin ARSAr boutha kiyólla dóijji de? Añárar ibá fura koumor uggúa de asé ki nam hoó azadi, fura koumor cánti, fura koumor izzot, fura koumor tokdir, fura koume saáidde añára ham híyan, añára fura koumor boutha yián, añára fura koumor team self defense. Héen hoói añára dóri tulí raikkí de yián no, dóijji de yián no. Toi añárar amir sábor, añárar lidaror, añárar president Hozorot Abu Ammar Jununi rahmatullah alair hafizahullar toi fothú kiyólla dóijji. Ó ibá añárar lidar, añára ibár sáyar tole, añára ibár fúañti azadilla tíaiyí de. Héen hoiyaré híbar fothúre tulí raikkí de yá, sóbire yá. Bouthare kiyólla dóijji de? Ói añárar e boutha yiánor tole óiyaré, añárar zobinor azad tuliyyúm, añárar koumoré cánti dalaiyúm, añárar dinoré kaim goijjúm, añára Bormar loi self defense goríyaré añárar hók añára loiyúm. Héen no ziya. Toi ebela Bormar boutha kiyólla dóijji de? Bormar boutha dóron mani Bormaye añáráre hók dibou, Bormar tole añára táikkúm, boutha yiánor mazé añára razi, genocide goillé yó añára razi. Héen né? Ar Bormar boutha yián dóille Bormaye añáráre bála buzibó, añáráre tabbe loibó, añáráre tabbe loiyaré koumoré ammotto zulúm goríbolla añáráre mouka dibó. Héen né mor báiyain? Duiyán maáni dehá zar. Bormar bouta dóron mani duiyán mani. Ekkán mani óilde Bormar loi biri tabbe goríyaré, gom kuwalaiyaré, nizor koumoré dóngco gorí felon. Dusára nomboror mazé bahana ibár mazé Bormáre bekuf banaiyaré, Bormáye honó añáráre hók dibó ní, Bormáye honó loibó ní, Bormár boutaré fosón goijjé dé óile Bormáye héen tháariyaré honó añáráre hók dibó ní, honó dusára plan híba. Tóile Bormár boutagán tulí dóitte añáráttu keéngorá foittó, lal hañththa diyaré, genocide Bormár government, genocide Bormár government, zalem Bormár government héen hoi lal hañththa diyaré, añáráttu boutagán tulá foittó noó. Yá baba bili hoi boutagán tuillé, boutagánor maáni ki óiye? Atinó Bormár ceñçor tole añára gorír goi dé, Bormár fuñdor tole añára uñíte furir dé, héen noóra. Tui yá Bormáye ki buzíbo? Ó koum iínoré tabbe loiyaré añára koum iínoré hótom gorí faijjí. Yá yó rifuzittí tabbe ókkol añárar sáidor manúic de asé. Añárar bouta tulí dóijje dé óile Bormár governmente hoódde, añárar sáidor manúic de rifuzir mazé asé. Kiyólla? Añárar boutaré duniyair bottí tulí dóijje dé noó ní? Duniyair muúntu añárar boutaré tulí dóijje dé noó ní? Tóile híin añárar tabbe, añárar zonom ókkol asé. Bormár governmente yá héen hoódde noó ní? Añár zonom Ruáingar bútore asé aijjó. Kiyólla? Añár boutaré zehón fosón goijjé, añár boutaré zehón duniyair muúntu tulí dóijje, tóile híin añár hámaha nutfa. Hone hoódde? Terrorist Min Aung Hlaing ye hoódde, ze terrorist Min Aung Hlaing ye 80 bosór tuáñráre genocide gorí, hótom gorí meçir tole di félaiyé. Hé Min Aung Hlaing ye yá hoódde, añár nutfa loiyaré óiye dé, dhoóñr óiye dé, añár zonomor manúic Ruáingar bútore bicí asé. Kiyólla? Sual goródde kiyólla? Tor zonomor manúic kiyólla Ruáingar bútore bicí táito? Ó añár bouta tulí duniyair muúntu dehádde noó ní? Keén laiggé? Tar boutagán tuilté tuáñráttu ki hoó foittó? Genocide, zalem, terrorist government héen hoiyaré de asé ki nam hoó Bormá, héen hoiyaré de asé ki nam hoó tuáñráttu hattha diyaré boutagán tulá no foittó? Ó goru suda nalaikor fuain, Mog Bormá terroristor zonom goru suda nalaikor fuain, goru suda ókkol. Aijjó ónno fóonne, síwa mata asé asé, aijjó no buzónne. ARSAr bouta kiyólla tuilló dé? Añára ibár fúañti self defense gorí añárar hók loiyúm héen hoi tuilló dé. Duniyair muúntu ki de hoódde? Añára mariyále loiyúm, añára jomáat ibár fúañti, añára jomáat ibáre saái dé. Thím ibá añárar azadir thím, thím ibá de asé añárar tokdir. Héen hoi tuilló dé. Bangladecór bouta kiyólla tuilló dé? Añáráre mari félaidde héntu Bangladece añáráre zaga di asóra diyaré raikké, héen hoi tuáñra de asé Bangladecór boutaré tuilló dé. One Bormár bouta keén hoi tuilló dé, kiyólla tuilló dé, maáni ki? Goru sudar hálain, goru sudar nafakor fuain, Mog Bormár terroristor zonom ókkol, Bormár bouta hon maáni loi tuilló dé? Bormáye tuáñráre tabbe loibó dé né, añár nutfa aijjó asé. Añár kerar faiyé dé manúic aijjó rifujir bútore asé, Ruáingar bútore, héen hoi toré tabbe loiyaré tor koumoré zulúm goríbolla tui tar bouta dóijjos dé né? Yáte duniyairé hoódde ki? Añáro saár, Bangladecóro saár koum híine, ARSAr yó saár, añár yó saár de asé, aññí taráre zulúm hoçé goijjí? Keén tui zulúm no gorós, genocide no gorós, genocide hoçé goijjí? Genocide goittám biliyaré tará añár bouta tuiltó né? Añár boutar dóriyaré duniyair muúntu añáre saáir héen hoitó né? Ó goru suda magir fuain, zetará rifujir mazé Bormár bouta dóijjo, goru suda magir fuain, tuáñrar maaye zená goijjé dé Mog loi, Bormár terrorist government loiyaré, Nasega loiyaré, MA loiyaré zená goijjé dé, zenátti óiyo dé zenár fuain, Bormár bouta hon maáni loi dóijjo dé? Emer suda ókkol, bomur suda, siyazir suda, behazuna suda, themma suda, themmamu suda, thaimmu perenimu suda, Meloinga suda ókkol, Bormár bouta hon maáni loi tuilló dé? Goru suda saitténga zonom ókkol, Bormár bouta hon maáni loi tuilló dé, háñlar goru suda ókkol? Háñlar goru suda nalaikor fuain, turáre faní gorí félaibo hoódde noní Bormáye? Faní gorí félaiyé dé noní? Mog terroristoré lagai di faní goijjé. Tará nize baze MA ye, Nasagaye, bomuye, themmaye, themmamuye, behaye, thaimmuye, One Miyo Rohingya terrorist-e tuáñrar Tairengsa kaát loi félaiye, tuáñrar zobin loi félaiye, tuáñrar fara báñgi di, Mog fara búai di félaiye, tuáñrare hótom gorí meçir tole di félaiye. Eto boro terrorist-or dase ki nam hoó, eto boro zalemor, eto boro genocide-or bouta hon mani loi tuilló de tuáñra refugee mazé? E goru suda januaror fuain januar ókkol, sudir Miyo Rohingya terrorist-or zonom januar ókkol, háiwanor zonom ókkol, hítar bouta tulonor mazé mani ki? Tuáñra taré soódde diya tai duniyaré héen hoódde no ni? Aññí taráre genocide no gorí, genocide goittám buli refugee mazé añár bouta tuilto né tará? Añáre saitó né tará? Héen hoódde no ni hálar goru sudar fuain? Doiyusor zonom, Mog Bormar Mogor suda ókkol, Bormar terrorist-or suda ókkol, MS suda ókkol, Nasekar suda ókkol, Nasekar bomur suda, biha suda ókkol, hálar goru sudar magir fuain. Tuáñrattú ahol nái goru sudar magir fuain? Yián hon mani loi bouta yián tuilló de? Duniyar hálot beggín bodoli zargói. Baade yó óde óde ki nam hoó terrorist Miyo Rohingya sudar ógiyó goi de né, hálar goru sudar fuain. Ze tará bouta tuilló Bormar, e goru sudar fuain, Miyo Rohingya terrorist-or zonom, turáre homot diya, hálar magir fuain goru suda ókkol, aijjó siyasi no buzón né? Goru suda nalaikor fuaindóre ekká foóñsai dosé añár killúpin. Hálar goru sudar magir fuain, terrorist Miyo Rohingyar zonom ókkol, terrorist Miyo Rohingya ye ki hoór? Hoódde añáre yó saá refugee-ye, aññí zodi genocide goittám añáre tará saitó né? Hálar goru suda magir fuain zar funte mariyaré koborot zaitagói hálar biyadob ókkol, ze tará Bormar boutaré tuillé, fóori inóre kotol gorí félo hálar magir fuain inóre. Ze tará Bormar bouta tuillé, Miyo Rohingya terrorist-or bouta tuillé refugee mazé, manúic inóre sáñça sáñçai kotol gorónnan foroze ain.